Assalamualaikum. Kesempatan kali ini saya akan mempresentasikan mata kuliah metode penelitian yang berjudul Deteksi Kebocoran Berbasis Sensor Tekanan, Metode Inverse Transient Analysis, Penurunan Tekanan pada Pipa PVC Bercabang Diameter 1 inci. Perkenalkan, nama saya Dafal Ramadan dari TP 6B, INRP 0822 040032. Yang pertama adalah latar belakang. Kebocoran pada sistem perpipaan merupakan permasalahan krusial yang menimbulkan dampak signifikan baik secara ekonomi, operasional, maupun lingkungan. Di DKI Jakarta, tingkat kehilangan air akibat kebocoran pipa dilaporkan mencapai 46,67%, yang setara dengan potensi kerugian finansial sekitar 2,5 triliun rupiah setiap tahun. Dalam kasus lain, kebocoran pipa minyak di Teluk Balikpapan menyebabkan kerusakan hutan mangrove seluas kurang lebih 34 hektar dan menimbulkan gangguan kesehatan bagi masyarakat sekitar. Tantangan utama dalam mendeteksi kebocoran adalah keterbatasan akses, terutama pada jaringan bawah tanah atau wilayah terpencil. Hal ini menuntut penggunaan metode deteksi yang mampu bekerja secara real-time, efisien, dan akurat tanpa memerlukan intervensi langsung di lapangan. Salah satu metode yang menjanjikan adalah Inverse Transient Analysis atau ITA, yang bekerja dengan menganalisis respon tekanan transien akibat gangguan hidrolik untuk mendeteksi keberadaan dan lokasi kebocoran. Berbagai penelitian sebelumnya telah menunjukkan keberhasilan ITA, seperti Koves et al. Yang mendeteksi kebocoran dengan error kurang dari 5 meter pada sistem pipa sepanjang 1.280 meter menggunakan 8 sensor tekanan. Penelitian lain oleh Suarez et al. Pada sistem PVC multipipa juga mencatat akurasi deteksi sebesar 4-15% dari panjang pipa meskipun hanya menggunakan satu titik pengukuran. Namun, masih terdapat gap penelitian khususnya pada penerapan ITA di sistem pipa PVC bercabang dengan konfigurasi sensor tekanan multititik skala laboratorium. Penelitian ini bertujuan untuk mengisi celah tersebut dengan mengevaluasi efektivitas metode ITA dalam mendeteksi kebocoran pada sistem pipa PVC bercabang berdiameter 1 inci, menggunakan pendekatan eksperimental sederhana namun relevan untuk aplikasi nyata. Yang kedua adalah rumusan masalah. Rumusan masalah pada kasus ini yaitu yang pertama, berapa besar penurunan tekanan yang terdeteksi oleh sensor setelah terjadi kebocoran pada pipa PVC berdiameter 1 inci. Yang kedua, bagaimana hubungan antara posisi kebocoran terhadap sensor dengan selisih tekanan yang terukur. Yang ketiga, seberapa akurat sistem deteksi multititik dalam memperkirakan lokasi kebocoran berdasarkan data perbedaan tekanan antar sensor. Selanjutnya adalah batasan masalah. Yang pertama, penelitian dilakukan hanya pada pipa PVC berdiameter 1 inci dan panjang 3 meter dengan aliran air bersih dalam kondisi tunak steady state. Yang kedua, sistem deteksi kebocoran hanya menggunakan 3 sensor tekanan yang dipasang di titik masuk, tengah, dan keluar pipa. Yang ketiga, kebocoran disimulasikan secara manual di satu titik tetap dan pengujian dilakukan di lingkungan laboratorium tanpa mempertimbangkan pengaruh eksternal seperti suhu, getaran, atau tekanan dinamis dari luar sistem. Selanjutnya adalah studi literatur. Berbagai penelitian menunjukkan bahwa metode Inverse Transient Analysis atau ITA efektif dalam mendeteksi kebocoran pada sistem perpipaan. Koves et al. Menemukan bahwa model viskoelastik lebih akurat dalam menentukan lokasi kebocoran dibanding model elastik. Nas dan Kenry mengembangkan pendekatan efisien untuk kalibrasi faktor gesekan dalam waktu komputasi lebih cepat. Suarez et al. Membuktikan ITA mampu mendeteksi kebocoran bahkan dengan satu titik pengukuran dalam pipa PVC. Cora et al. Mengaplikasikan ITA pada pipa HDPE dan berhasil mengidentifikasi lokasi kebocoran dengan galat kurang dari 5%. Selain itu, Zechin et al. Mengoptimalkan penempatan sensor untuk meningkatkan efektivitas deteksi, sedangkan Nadian et al. Memadukan domain waktu dan frekuensi untuk mendeteksi sambungan ilegal dan akurasi tinggi. Keseluruhan studi menunjukkan bahwa ITA sangat potensial terhadap pada berbagai jenis material pipa, namun tetap menghadapi tantangan seperti kebutuhan kalibrasi model dan sensitivitas terhadap noise. Oleh karena itu, penelitian lebih lanjut pada sistem sederhana seperti pipa PVC bercabang
dengan sensor multititik masih dibutuhkan untuk mendukung validasi metode ini dalam skala laboratorium. Selanjutnya adalah tabel studi literatur dari semua author dan metode, parameter input, parameter output, dan kesimpulan. Selanjutnya adalah gap dan tantangan pada penelitian sebelumnya yang ada di kasus ini. Yang pertama adalah peneliti Kovs et al. Kasusnya yang diambil sistem pipa PE di laboratorium dan lapangan yang berukuran 277 meter dan 1280 meter dengan 8 sensor. Gapnya adalah model viscoelastik akurat namun membutuhkan kalibrasi simultan dan frekuensinya tinggi. Yang kedua, Nas dan Carney sistem pipa seri 100 meter kecepatan gelombang 1000 meter per second. Gapnya adalah efisien untuk estimasi faktor gesekan tapi hanya terbatas pada pipa lurus. Yang ketiga, Suarez et al. Pipa PVC multipipa 97,2 meter kebocoran simulatif. Gapnya yaitu dapat dideteksi dengan satu sensor tapi masih ada deviasi lokasi 4-15% panjang pipa. Zhang et al. Pipa 300 meter dengan 3 sensor dan degradasi sistem. Gapnya adalah optimalisasi penempatan sensor efektif namun masih ada deviasi parameter hingga 5%. Chora et al. Kasusnya yaitu HDPE 168,5 meter kebocoran 33,6 mm kuadrat dengan 5 titik sensor. Gapnya adalah lokasi akurat kurang dari 5% galat tapi sensitif terhadap noise dan perlu kalibrasi ketat. Yang keenam yaitu dari Zechin et al. Kasusnya adalah jaringan distribusi 4,2 km optimasi sensor. Gapnya penempatan sensor meningkatkan akurasi tapi belum diterapkan pada skala kecil. Bertujuh Nadian et al. Pipa polimer 150 meter deteksi sambungan ilegal berdiameter 20 mm. Gapnya adalah tingkat deteksi tinggi, tapi metode masih terbatas pada sambungan ilegal bukan kebocoran fluida. Next adalah metodologi penelitian. Pada metodologi penelitian, di sini saya menambahkan flowchart yang merupakan representasi visual dari urutan langkah-langkah proses penelitian. Gambar selanjutnya menunjukkan urutan tahapan penelitian yang dilaksanakan dalam metode kebocoran pada pipa menggunakan metode Inverse Transition Analysis atau ITA. Flowchart ini membantu memberikan gambaran menyeluruh tentang proses eksperimen mulai dari tahap awal identifikasi masalah hingga tahap akhir evaluasi akurasi dan validasi sistem. Ini adalah flowchart dari kasus ini. Yang pertama, identifikasi masalah. Langkah awal dalam penelitian ini adalah mengidentifikasi permasalahan yang relevan dan signifikan. Permasalahan yang diangkat yaitu tingginya tingkat kebocoran dalam sistem distribusi perpipaan yang berdampak besar secara ekonomi dan lingkungan. Sebagai contoh, angka kebocoran di air di DKI Jakarta mencapai 46,67%, mengakibatkan kerugian hingga 2,5 triliun rupiah per tahun. Permasalahan serupa juga terjadi pada industri migas yang menyebabkan kerusakan ekosistem dan gangguan kesehatan masyarakat. Permasalahan ini menunjukkan bahwa sistem deteksi kebocoran yang ada saat ini masih belum optimal. Oleh karena itu, penelitian ini difokuskan pada upaya pengembangan dan evaluasi metode deteksi kebocoran yang lebih akurat, efisien, dan real-time dengan pendekatan berbasis tekanan khususnya menggunakan metode ITA. Yang kedua, selanjutnya yaitu studi literatur. Tahap studi literatur dilakukan untuk mendapatkan pemahaman mendalam mengenai teori, konsep, dan penelitian sebelumnya yang relevan dengan topik. Berbagai referensi dikaji terutama yang berkaitan dengan metode ITA dan aplikasi sensor tekanan dalam sistem perpipaan. Studi ini mencakup keberhasilan dan keterbatasan penelitian tertentu termasuk penelitian pada berbagai jenis material pipa PVC, PE, HDPE, dan jaringan pipa dengan konfigurasi yang kompleks. Dari kajian ini ditemukan bahwa masih sedikit studi yang secara khusus meneliti tentang sistem pipa PVC bercabang dengan pendekatan sensor multititik pada skala laboratorium. Temuan ini menjadi celah penelitian yang ingin diisi oleh penulis sebagai bentuk kontribusi terhadap pengembangan metode deteksi kebocoran yang lebih terjangkau dan presisi. Selanjutnya yaitu penentuan tajuan dan variabel. Langkah selanjutnya adalah menetapkan tujuan dan variabel penelitian. Penelitian ini bertujuan untuk
menganalisis kinerja metode ITA dalam mendeteksi kebocoran menggunakan sensor tekanan yang dipasang di beberapa titik pipa. Selain itu, penelitian ini juga ingin mengevaluasi bagaimana posisi kebocoran mengaruhi distribusi tekanan dan keakuratan sistem pada estimasi lokasi kebocoran. Variabel bebas dalam eksperimen ini adalah posisi kebocoran, sedangkan variabel terikatnya adalah perbedaan tekanan yang terukur antar titik sensor. Adapun variabel kontrol meliputi diameter pipa, panjang pipa, dan serta debit aliran. Penempatan variabel ini penting untuk menjaga konsistensi dan validitas data secara eksperimen berlangsung. Selanjutnya ada perancangan sistem uji. Sistem uji dirancang secara khusus agar mampu merepresentasikan kondisi nyata sistem perpipaan skala kecil lingkungan pada PVC berdiameter 1 inci dan panjang 3 meter dengan konfigurasi percabangan. Tiga sensor tekanan dipasang di tiga titik strategis masuk atau inletnya, tengah, dan keluar outlet. Untuk mensimulasikan kebocoran, dibuat sebuah lubang kecil yang dapat dibuka secara manual pada titik tertentu. Sistem juga dilengkapi dengan katup yang dapat dibuka atau ditutup secara cepat guna menciptakan kondisi transien yang dibutuhkan untuk metode ITA. Rancangan ini mempertimbangkan aspek fungsionalitas, keamanan, dan kemudahan pengambilan data sehingga eksperimen dapat berjalan dengan efektif dan efisien. Selanjutnya adalah pengumpulan data tekanan. Pengambilan data dilakukan dalam dua kondisi, yaitu saat sistem tidak mengalami kebocoran atau baseline dan saat terjadi kebocoran di titik yang telah ditentukan. Sensor tekanan mengukur respon sistem terhadap perubahan kondisi, terutama setelah katup ditutup secara tiba-tiba untuk menghasilkan gelombang transien. Data tekanan direkam secara digital menggunakan microcontroller dengan perangkat lunak akuisisi data. Proses dilakukan beberapa kali untuk memastikan data yang diperoleh stabil dan dapat diandalkan. Tantangan pada tahap ini adalah memastikan sensor dalam kondisi baik, menghindari noise pada sinyal, serta menjamin lingkungan eksperimen bebas dari gangguan eksternal yang dapat mempengaruhi hasil pengukuran. Selanjutnya adalah analisis data tekanan. Data tekanan yang terkumpul dianalisis untuk mengidentifikasi perbedaan antara kondisi normal dan kondisi bocor. Analisis ini dilakukan dengan melihat grafik tekanan terhadap waktu dan menghitung perubahan amplitudo serta waktu respon antara sensor. Hasil ini digunakan untuk mendeteksi adanya anomali yang mencerminkan kebocoran. Jika data tidak menunjukkan perbedaan signifikan atau mengandung banyak gangguan, maka dilakukan pengulangan pengambilan data. Oleh karena itu, tahap ini juga menjadi titik pengambilan keputusan apakah data sudah cukup valid atau diteruskan ke tahap berikutnya, yaitu penerapan ITA, atau perlu dilakukan perbaikan lagi pada sistem uji. Selanjutnya, penerapan metode ITA. Setelah data tekanan diperoleh dan dianalisis, langkah selanjutnya adalah menerapkan metode inverse transient analysis atau ITA. ITA bekerja dengan membandingkan data tekanan aktual dari eksperimen dengan hasil simulasi dari sistem tanpa kebocoran. Perbedaan antara keduanya dianalisis untuk mengidentifikasi lokasi dan besarnya kebocoran. Proses ini membutuhkan model hidrolik dari sistem uji yang dibangun menggunakan perangkat lunak seperti MATLAB atau EPANET agar hasil simulasi mendekati kondisi nyata. Model harus dikalibrasi terlebih dahulu menggunakan parameter yang sesuai. Tantangan utama pada tahap ini adalah memastikan model akurat dan hasil simulasi cukup representatif untuk diandalkan sebagai dasar analisis. Selanjutnya adalah evaluasi akurasi dan validasi. Tahap terakhir adalah evaluasi dan validasi hasil deteksi kebocoran yang dilakukan pada ITA. Hasil estimasi lokasi kebocoran dibandingkan dengan lokasi sebenarnya untuk mengukur tingkat akurasi metode. Validasi juga dilakukan dengan metode konsistensi hasil pada pengulangan percobaan serta menghitung toleransi galat yang masih dapat diterima. Jika hasil tidak sesuai, dilakukan revisi pada model simulasi atau pengambilan ulang data tekanan. Evaluasi ini penting untuk memastikan bahwa metode yang dikembangkan benar-benar mampu mendeteksi kebocoran pada akurat yang dapat diterapkan pada sistem perpipaan sederhana sebagai langkah awal menuju penerapan di skala yang lebih besar. Sekian yang saya presentasikan, kurang lebih mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.